eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 won't you let the light shine through? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 yang beranggotakan Saya Nabila Putri Amalia. saya Rebecca Mainanda. Saya Reza Alfiriansyah. Saya Sandy Nanti. Di sini kami akan mempresentasikan penerapan hukum Pascal pada ekskavator hidrolik ini. Terdapat penerapan hukum Pascal. Hukum Pascal dinyatakan oleh seorang filsuf sekaligus ilmuwan Prancis, Blaise Pascal, tahun 1623 sampai 1662. Eksternal diberikan pada sistem tertutup, tekanan pada setiap titik pada fluida tersebut akan meningkatkan sebanding dengan tekanan eksternal yang dibandingkan. Pascal ini menggambarkan bahwa setiap kenaikan tekanan pada permukaan fluida harus ditentukan ke segala arah fluida tersebut. Hukum Pascal hanya dapat diterapkan pada fluida, umumnya fluida cair. Salah satu contoh penerapan hukum Pascal adalah ekskavator yang menerapkan hukum Pascal ini. Untuk menggerakkan ekskavator ke kanan dan ke kiri. Lalu warna pink untuk mendirikan batang ekskavator dan menurunkannya. Lalu, suntikan berwarna hijau terang untuk menggerakkan lengan ekskavator. Suntikan berwarna kuning untuk menggerakkan pengeruk ekskavator.